Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya'i wal Mursaleen. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'een. Wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا وقال تعالى لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم وقال تعالى فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين وقال تعالى ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما وقال تعالى ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وعن جندب بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان برجل قرحة فقتل نفسه فقال الله بدرني عبدي بنفسه حرمت عليه الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Respected ulama, huffaz, elders, brothers and sisters listening at home, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we are going to discuss something which is currently being discussed in Parliament in the UK. As I was coming, there are MPs who are sitting in Parliament discussing a bill which they want to make into law. What bill is being discussed is the assisted dying bill or the bill for the terminally ill. And in this bill, they are discussing whether to bring into law in this country when a person is very, very sick or is diagnosed as being very sick, very ill, and has been given less than 6 months to live, and the person who is sick feels that they don't want to live in the world anymore, and they tell the doctors that I don't want to live in this world anymore. And one doctor, two doctors certify that this person is not going to live more than 6 months. And this person is happy to take his own life. Then these doctors will go to a high court judge and they will put the case in front of the high court judge. And they will say to the judge that this person, he is less than 6 months left in this world and he wants to take his own life. Please give a judgment that he can take his own life. And this high court judge will pass this verdict that they can take their own life. The doctors will come back, give the person medicine to take their own life. This is what is being discussed in Parliament as I stand here today in Jummah. And the MPs will have a free vote, meaning that the MPs can make a choice. They can say yes or they can say no. It's up to them. Now, from a religious perspective and from a social perspective, this bill is extremely dangerous. जो अंग्रेजी नहीं समझते उनके लिए मैं खुलासा बयान कर देता हूँ कि अभी जिस वक्त मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, इसी वक्त पार्लियामेंट के अंदर अभी डिस्कशन हो रहा है. MPs इसके ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं कि क्या इस मुल्क के अंदर ये कायदा नाफिज किया जाए या जारी किया जाए. कौन सा कायदा? ऐसा कायदा जो इजाजत दे कि अगर कोई बंदा बीमार है, इतना बीमार है, चाहे कैंसर हो या कोई और बीमारी हो, और उसको ये कहा जाए कि आपके पास अब 6 महीने से कम दुनिया में रहना है, उसके बाद वो खुद ये कहे कि मुझे तो जीना ही नहीं है, इस दुनिया में कौन रहे इस तकलीफ के साथ जब 6 महीने बाकी है. तो फिर 2 डॉक्टर अगर इसकी गवाही दे दे कि 6 महीने से कम है और ये खुद इस दुनिया से जाना चाहता है,
फिर वो किसी जज के पास जाएंगे, उसके पास वो केस रखेंगे, फिर जज फैसला करेगा कि हाँ इसका केस मैंने देख लिया, वो खुद जाना चाहता है, मैंने इजाज़त दे दी। फिर डॉक्टर वापस आकर उसको दवा देंगे और वो खुद अपने आप को दवा देकर वो खुदकशी कर लेगा। ये कायदा अभी वो जारी करना चाहते हैं, अभी इसी वक्त वो इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। और हर एक एमपी को इजाज़त दी गई है कि उनका दिल जो चाहे वो इस तरह वो वोट कर सकते हैं, चाहे वो हाँ कहे या ना कहे। अब इस कायदे का जारी करना इस मुल्क के अंदर बहुत ही खतरनाक है, बहुत खतरनाक है। और एक तो मजहबी तौर पर खतरनाक है, लेकिन ज़हनी तौर पर इस मुल्क के अंदर हालात कैसे हो जाएंगे इसको मैं बयान करना चाहता हूं। और इसके लिए जब मैं अभी बयान कर रहा हूं तो मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं, जो घर पे बहनें भी बैठी हुई है, माएँ भी सुन रही हैं, और यहाँ पे जो सुन रहे हैं, बैठ कर दुरूद शरीफ भी पढ़े, बैठ कर दुआ भी करे कि अल्लाह पाक इस जैसे कायदे को नाफिज न करे। बैठे बैठे दुआ करे, मेरी बात सुनते हुए दुआ करते रहे। What is this bill entailing? Number one, from a religious perspective, it is totally haram to take your own life. Whether you take your own life because of mental illness, whether you take your own life because of cancer, whether you take your own life because of pain, whether you take your own life because of any reason, Islam does not allow taking your own life. खुदकशी करना बिल्कुल इस्लाम के अंदर हराम है। उसके लिए कोई चीज ऐसी नहीं है दुनिया के अंदर जिसकी वजह से अल्लाह पाक ने इजाजत दी हो। कोई चीज ऐसी नहीं है, कोई एक्सक्यूज नहीं है, कोई बहाना नहीं है जिसकी वजह से अल्लाह पाक ने इसकी इजाजत दी हो। क्यों? इसलिए कि अल्लाह पाक ने हमें पैदा किया है। अल्लाह इज द वन हु हैज क्रिएटेड ईच एंड एवरी वन ऑफ अस। और ये जिंदगी एक अमानत है। This is a trust from Allah subhanahu wa ta'ala. This is a gift from Allah subhanahu wa ta'ala. And we have been told by Allah subhanahu wa ta'ala that we have to look after our health. We have to look after our life. We have to preserve life. We have to protect life. One of the 5 objectives of Sharia is to protect life, to protect intellect, and to protect life. Allah says in the Quran, لا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Do not kill a life which Allah subhanahu wa ta'ala has made haram upon you. Allah says in the Quran, من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. That it is because of this that we have written in the books of the Banu Israel that whoever kills one person without any justification, then it is as if he has killed all of humanity. And whoever saves one life, then it is as if he has saved all of humanity. So Islam emphasizes saving life. Islam emphasizes protecting life. Islam emphasizes preserving life, not taking anybody's life. And here there is a proposal in this bill that a person, because of pain, because of difficulty, can take away life. It is their choice. It is their choice. Now, I will continue from an Islamic perspective. In Islam we have a concept of world and akhirah. दुनिया और आखिर। इस्लाम के अंदर अल्लाह पाक ने हमें सिखलाया है कि ये सिर्फ दुनिया नहीं है, बल्कि जिंदगी ये तो शुरुआत है। दुनिया के बाद एक आखिरत है जो हकीकी जिंदगी है, जो हमेशा बाकी रहने वाली है। और अल्लाह पाक ने हमें ये सिखाया है कि दुनिया के अंदर रहना है, दुनिया के अंदर तकलीफें आएगी, मुश्किलात आएंगे, लेकिन उसकी वजह से हिम्मत नहीं हारनी है, बल्कि आखिरत के बारे में सोचो, इसलिए कि वो हकीकी जिंदगी है। Islam has taught us that this life is just temporary. This is just the beginning. The real life is after death.
After death is the real life. It is a life of the hereafter, the life forever and ever. Now, this concept of the hereafter for us is the most important concept. जो आखिरत को मानता नहीं है, वो तो ये सोचेगा कि ये दुनिया तो फानी है, ये दुनिया खत्म होने वाली है, उसके बाद यानी दुनिया के अंदर रहकर वो क्या कहते हैं, योलो. ये यंगस्टर्स लोगों कहते हैं योलो. These youngsters, they say YOLO, you only live once. No, in Islam you don't only live once. After YOLO, after you die, you go to the real world. So there is no concept of YOLO in Islam. In Islam, this world is temporary. And Allah subhanahu wa ta'ala has taught us that there will be difficulties in this world. परेशानियां भी आएगी, बीमारियां भी आएगी, तकलीफात भी आएगी, लेकिन उसको सहन करना, उसके ऊपर सब्र करना, उसके लिए कितना बड़ा सवाब है. Allah subhanahu wa ta'ala has told us that there will be difficulties in this world. And there will be problems in this world. And there will be illnesses in this world. But it doesn't say that you should give up. It doesn't mean that you should give up. Allah subhanahu wa ta'ala says that whenever you receive difficulty, bear it with patience. Bear it with patience. Allah says in the Quran, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. We will definitely test you. Allah says, हम आपका इम्तिहान जरूर भी जरूर लेंगे. بشيء من الخوف, sometimes through fear. والجوع, sometimes through hunger. Sometimes by taking away your wealth. Sometimes by taking away your crops. Sometimes by taking away lives. These are all tests that Allah subhanahu wa ta'ala has mentioned in the Quran that He will take. Then Allah subhanahu wa ta'ala says, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Give glad tidings to those who are patient. खुश खबरी दे दीजिए उन लोगों को जो इन मुसीबतों के ऊपर सब्र करे, इन मुसीबतों को बर्दाश्त करे, इन मुसीबतों के ऊपर सब्र करे और अल्लाह की मर्जी के ऊपर राजी हो, उन लोगों को खुश खबरी दे दीजिए. वबश्शिर الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. That whenever they receive any difficulty, they say, Inna lillah, verily we belong to Allah and verily we will return to Allah subhanahu wa ta'ala. जब भी कोई मुसीबत आती है तो वो अपने दिमाग के अंदर, अपनी जुबान के ऊपर, अपने दिल के अंदर ये बात लाते हैं कि बेशक हम तो अल्लाह ही से आए हैं और अल्लाह ही के पास वापस जाना है. अगर मेरे वालिद साहब फौत हो गए, वालिद साहब अल्लाह से आए थे, अल्लाह के पास चले गए. अगर माँ आई थी, माँ अल्लाह से आई थी, अल्लाह के पास चली गई. बेटा आया था, बेटा अल्लाह के पास वापस चला गया. बेटा अल्लाह से आया था, अल्लाह के पास चला गया. जो भी पैसे आए थे, पैसे भी अल्लाह ही के थे, अल्लाह ही ने दिए थे, अल्लाह ने वापस ले लिए. कोई भी मुसीबत हो, जो भी नेमत हमारी तरफ आती है, वमा बिकुम मिन निअमतिन फमिन अल्लाह, कोई भी नेमत जो हमारे पास आती है वो अल्लाह ही की तरफ से है. अगर वो अल्लाह पाक उस नेमत को वापस ले ले तो उसके ऊपर वाई वीला करने की जरूरत नहीं है, बल्कि हमें ये सोचना है कि ये तो अल्लाह की तरफ से ये नेमत आई थी, अल्लाह ने वापस ले ली. इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन. Every single blessing comes from Allah subhanahu wa ta'ala. Every single blessing, any blessing that comes, do shukr of Allah subhanahu wa ta'ala. And if Allah decides to take that blessing away, whether it's a mother, whether it's a father, whether it's a child, whether it's a brother, whether it's a sister, then you say, Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Verily we belong to Allah and verily we will return to Allah subhanahu wa ta'ala. My mother came from Allah, she has returned to Allah. My father came from Allah, he has returned to Allah. My child came from Allah, he has returned to Allah. My money came from Allah, it has returned to Allah subhanahu wa ta'ala. My business came from Allah, it has returned to Allah subhanahu wa ta'ala. I will be patient. I will thank Allah for every good that He has given me, and I will be patient on the difficulties that are coming to me. Health is from Allah subhanahu wa ta'ala. It is a great ni'mah of Allah subhanahu wa ta'ala. Ni'mah is a blessing from Allah. This health is a blessing from Allah. If Allah takes away that health, then you have to be patient. You have to be patient. And what are the rewards of patience? Allah subhanahu wa ta'ala says,
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Whoever says Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un and bears difficulty with patience, Allah says, Ulaika alayhim salawatum min rabbihim wa rahmah, that they will receive salawat from Allah subhanahu wa ta'ala. They will receive blessings from Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika alayhim salawatum min rabbihim wa rahmah, and they will receive mercy from Allah subhanahu wa ta'ala. And these are the ones, if you are patient, then Allah subhanahu wa ta'ala has given you glad tidings. وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. These are the ones who are guided. Allah has given a certificate that those people who are patient, they are the ones who are guided from Allah subhanahu wa ta'ala. In another verse of the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala says, إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ. إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ بِغَيْرِ حِسَابٍ. That whoever is patient, they will be rewarded so much by Allah subhanahu wa ta'ala that you cannot take account of that reward from Allah subhanahu wa ta'ala. Allah will give them so much reward. Allah बगैर हिसाब, बगैर गिनती के उनको सवाब देंगे जो सब्र करने वाले हैं. In another verse of the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala says, إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. अल्लाह पाक उन लोगों के साथ है जो सब्र करने वाले हैं. यानी कोई बंदा बीमार है, हॉस्पिटल में है, बहुत तकलीफ में है, लेकिन वो ये सोचे कि मैं सब्र कर रहा हूं, तो हमें नजर नहीं आता, लेकिन अल्लाह उनके साथ है, अल्लाह उसके साथ है. A person who is ill, in difficulty, in any kind of difficulty, and then that person, he is in the hospital and there's nobody around him, he is in pain, but he doesn't utter a word of complaint to Allah subhanahu wa ta'ala. He says, Oh Allah, I thank you for every ni'mah that you have given me, and I will be patient on this pain. Allah subhanahu wa ta'ala is with that person. Inna Allah ma'as sabirin. What is the other rewards for being patient? Allah subhanahu, the Prophet sallallahu alaihi wasallam mentions that anyone who receives any difficulty, that person, Allah subhanahu wa ta'ala removes their sins. Allah गुनाह माफ करते हैं. हम तो कितने गुनेगार हैं. और बाज़ मर्तबा अल्लाह पाक ये चाहते हैं कि ये बंदा मेरे पास आने वाला है और मैं चाहता हूं कि ये बगैर किसी गुनाह के आ जाए. मैं उसको थोड़ी सी बीमारी दे देता हूं, उस बीमारी पर वो सब्र करेगा, उसके गुनाह धुल जाएंगे, और जब वो मेरे पास आएगा तो वो पाक साफ होकर आ जाएगा. इसलिए अल्लाह पाक बीमारी देते हैं. Sometimes Allah subhanahu wa ta'ala gives difficulty, gives illness, so that He can cleanse us. That's why when we go to somebody who is sick, what dua did the Prophet sallallahu alaihi wasallam say? La ba'sa tahurun, inshallah. Don't worry, ye gunah ko paak karne wala hai, inshallah. Don't worry, this is a cleanser of sins, inshallah. The rewards are amazing. In one hadith, the Prophet sallallahu alaihi wasallam says that a person, Allah subhanahu wa ta'ala loves a person so much. Allah subhanahu wa ta'ala loves a person so much that Allah subhanahu wa ta'ala wants to give him a Jannah in a very, very high place in Jannah. Very high place in Jannah. But the actions of this person are not enough to take him to this place. The actions that he's done, the salah, the sawm, the fasting, the zakat, the sadaqah, hajj, umrah, not enough. So Allah subhanahu wa ta'ala, the Prophet sallallahu alaihi wasallam says that then Allah subhanahu wa ta'ala gives him some difficulty. Allah subhanahu wa ta'ala gives him some illness. Allah subhanahu wa ta'ala gives him some pain. And he does sabr on this. He is patient on this difficulty and pain and illness. And because of this sabr and patience, Allah subhanahu wa ta'ala raises his status to that rank which Allah subhanahu wa ta'ala wanted to give him. Allahu Akbar. कितनी अजीब हदीस है, कितनी अजीब हदीस कि बाज़ मर्तबा अल्लाह पाक अपने बंदे से इतनी मोहब्बत करते हैं कि बाज़ मर्तबा बंदे के पास वो अमाल नहीं होते जिसके ज़रिए से वो उस दर्जे तक पहुंच जाए जन्नत के अंदर जहां तक अल्लाह को उनको पहुंचाना है. तो फिर अल्लाह पाक, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह पाक उसको तकलीफ देते हैं, और तकलीफ देते इसलिए देते हैं ताकि वो सब्र करे. तो उसको तकलीफ पहुंचती है, उसको बीमारी पहुंचती है, वो सब्र करता है,
और उस सबर की वजह से अल्लाह पाक उसको उस दर्जे के ऊपर पहुंचा देते हैं जहां पर अल्लाह चाहते थे कि वो वहां पहुंच जाए। क्या अल्लाह की मोहब्बत है हमारे लिए। तो इस्लाम साफ तौर पर खुदकशी को मना करता है। अल्लाह पाक ने इंसान को बहुत बड़ा रुतबा दिया है। वलक़द कर्रमना बनी आदम, जब अल्लाह ने इंसान को पैदा किया तो फरिश्तों को कहा कि उसके सामने सजदा करो। ये तो इतना बड़ा है, ये तो हमने अपने आप को गिरा दिया है, ये हमारा कसूर है। लेकिन इंसान का रुतबा बहुत ऊंचा है, बहुत ऊंचा है। Allah subhanahu wa ta'ala has given a great rank to human beings, the best of creation. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. We are the best of creation. When Allah created human beings, Allah told the angels, bow down in front of this creature. Bow down in front of this creation. That is the rank of a human being. We could not degrade the rank of a human being. And we have to preserve life. We have to protect life. It is totally haram to take somebody's life or to take somebody else's life or your own life. So from a religious perspective, this particular bill is extremely dangerous. But also from a societal perspective. यानी एक तो मजहबी वजह से ये बिल और ये जो प्रपोजल है, कायदा है, बहुत ही खतरनाक है। लेकिन मजहब को एक तरफ रख दो, 2 मिनट के लिए, 3 मिनट के लिए मजहब को एक तरफ रख दो। और नुकसानात क्या है इसको मैं बयान करना चाहता हूं। What are the other harms of this bill? जब अगर if this bill is passed, what that means is that a person who is going to live or is being told that he might live less than 6 months, that person is able to take his life. Number one, there are many instances where a person has been told that you are going to live for 6 months and then he's lived for 6 years. They are doctors. They are not God. Number two, a patient is vulnerable. A patient is fearful. जब कोई बंदा बीमार होता है तो उसको उसकी हवाएं निकल जाती है, हौसला खत्म हो जाता है, और फिर आप उसको ये कहे कि क्या आपको जाना है, तो वो क्या कहने वाला है? उसके हौसले खत्म हो गए, उसकी हवा खत्म हो गई, वो अब जाना चाहता है, और फिर आप उसको पूछते हैं कि क्या आपको जाना है? So obviously you are taking advantage of a vulnerable and a fearful person by asking that question. Number 3, today a person because of his illness is feeling low. Tomorrow he's feeling high. Next day he's feeling low. Next day he's feeling high. One day he's going to say I want to go, next day he's going to say I don't want to go. Next day he's going to say I want to go, next day he's say I don't want to go. Because moods change when you are in illness. Another problem, that society, and this is the biggest problem, society, अब हमारा माहौल बदल जाएगा। माहौल इस तरह बदल जाएगा कि अगर ये बंदा उसको इजाजत है कि वो अपनी जान को ले ले, तो फिर बच्चे ये सोचेंगे कि ये बुढ़ा अभी क्यों इधर है, जल्दी जाए तो अच्छा है, घर मिल जाएगा, और वो क्यों दवा नहीं ले रहा है। आज हमारे जहन में ऐसा होता है कि ऐसा नहीं हो सकता, लेकिन बहुत से हमारे उम्र वालों को पूछ लो कि उनकी जिंदगी के अंदर बच्चों ने घर ले लिया है। मौत की तो क्या बात, जिंदगी के अंदर घर छीन लिया है। तो अगर ये कायदा निकल आया तो जहन बदल जाएगा कि अब तो इजाजत है, तो ये क्यों नहीं जाते, ये क्यों दवाई नहीं लेते, हालांकि इस्लाम के अंदर बिल्कुल हराम है। The whole mindset of society will change with this kind of bill. And what will the mindset say? That if a person has less than 6 months left to live, then children will be thinking, my father is a burden, my mother is a burden, my grandfather is a burden, my grandmother is a burden. In fact, in Oregon, in the United States, this bill has been there for a long time. Last year, around 367 people took a legal dose to kill themselves according to this suicide bill.
167, 43.3% of people said that the reason why we are taking this is because we feel that we are a burden on society. We are a burden on families. Now, if somebody feels that they are a burden on families, the question is this bill a real choice or is it a burden? It's not a choice. It's not a choice. Secondly, you are giving dignity to one individual. You're saying they want to die in dignity. But you are then giving indignity to every single elderly person and every single sick person because how society will view them after this bill has passed. There are many other things. One last point I will mention. There are 375,000 people over 60 in England and Wales who were recorded as being abused in the last year. 375,000 over 60s have been recorded as being abused over the past year. Abused by their families mainly. If they are abused, and this recorded 375,000, in a house where somebody is ill, the pressure that's put on that individual will be hidden, it will not be seen. The coercion that will happen will be hidden, will not be seen. उनके ऊपर जो प्रेशर डाला जाएगा वो कोई नहीं देखेगा. बच्चे कहेंगे कि अभी जल्दी जाओ ना, कोई देखने वाला नहीं है. और फिर when they're in front of the doctors, they'll say, I want to go. They'll say, is somebody pressuring you? And the son is standing there, and they say no. And that person is going because of pressure, but it's hidden pressure. And you can't criminalize, and you can't detect hidden pressure. So, in essence, and in conclusion, this bill is dangerous, not only from a religious perspective, it's haram, but from a societal perspective, it will harm society extremely, extremely badly in terms of how people will perceive elderly people, sick people, disabled people, mental health people. And in Canada, after all these safeguards, 6 months, only 6 months left, only they are allowed. After 5 years, then it will be extended to people who are elderly, then it will be extended to people who are disabled, then it will be extended to those people who are other illnesses. May Allah subhanahu wa ta'ala make this bill fail at the first hurdle. And may Allah subhanahu wa ta'ala safeguard our community from these kind of thoughts. And may Allah subhanahu wa ta'ala preserve and protect every single human being. And may Allah subhanahu wa ta'ala help us to make every single human being, elderly or sick, make them feel valued. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.